Sukses Bu Guru. Halo teman-teman, halo Bu Guru. Hari ini Intan mau menyebutkan hewan yang diam di darat. Terus kita belajar. Omong dina mestu nama sidang swastiastu. Hewan yang diam di darat yang lain ada kucing dan juga ada kambing dan juga ada sapi. Pokoknya ada yang lain-lain. Ada kucing, ada kerbau, ada gajah, ada harimau, ada angsa ayam bebek. Tangan menulis kucing sama kucing datang ke bistu C I N satu dulu bikin N G dan juga